Anya laki din! Anya ka matan, Pidong. Tunggal agawid ka, magapu iti trabahom. Nabartak ka. Kan, anya ko maita, Marieta. Anya? Ay, unay kan. Awan matan tirabias an ka mabartak nga agawid. Makauma-daytan nga ugalim, nga aramid mo. Makauma kaya ma. Katuan! Anyat man nagkuram iti daytang nga aramid mo. Saan ang makauma? Dulamin mala. Anya? No, makanide ugali. Kanide pa nagbarbarte ko ako na. May ka, agtalaw ka na. Nagwayan, taruangan na, rumaram. Saan na pa? Kasta, tibagam kanya? Naganuan, ako na marutan na umakan, diyan niya bilangan. Agtalaw ka na. Taro ko naman na umakan kanya. Gasta akmating ka, na umakmatan. Anya? Total, saan tamat nagkalay sa. Iso nga anytime makakayat mo, di pumanaw ka. Nilagi, di mo tira. Yeah. Ha? Nagluko mo tanda jay apilong lukas na timbaga na ka. Wala na. Tunggal mabartak. Isu ka na ang ibaga na kanya. No kayat ko kanu ti pumanaw, saan ko kanun nga ibagbaga, aramidak kanulatan. Anya? Total, kat saan kami mo't kanu nagkalaysa, kan may sawan anak mi. Ay na, di ka pala tinibab, tisubsub na. Tawanan ba'y na lalaki? Nalabas nga rod nana. Awan mo ti dakas iti pa magbagak kan kwa na, asan onay kumaiti inom. Saan nakaamaawatan, balasang kaw? Huwan nga rod nana. Imbes apa nangin sakit ko kan kwa na ti panang ibagbagak asan unay iti arak. Ngam tagidaksen naman. Bay amon, Marieta. No saan na kayat ti agbalbaliw, bay amlatan. Nana? Bumakit ka lang nga dagos, no iso lang ti paka-stressam. Anya laki de. Oh, nabiin Marieta. Yan rin mo kapailaan. Papanam. Amomlatan ako, Mari. Ha? Nagdakkel mo dito flashlight nga imat mo. Inakman aganok iti mamartak, Mari. Anya? Anya lakit din adungom iti taraken mo amamartak aya. Ay, anya ngay nga rod ko, Mari. Amangan nga minuga pulang iti bartak na, kat matinag di tadaraas. Di konsensyak tumot lang. Ay, Iso na say saya at numapan kulatan iawid. Inakso ko na, no sa di naman tinapananaginuman. Bili, bak matatalaga ken ka, Marieta. Si kakit di mat ko, Mari. Alang arod, inkan. Sigurado nga balay dati na ginuman ka. Imay ngamin gimatang nilandoy iti arak iti aldaw. Ay sus, pare Pidong. Agatan timangso ko ninyo. Mga asim man dito. Gusto ko man tayo kaarak. Agawid kan. Ay, katapon pasardangan ng uminomedara. Akabalag na gawin na siyang lang, si Kamarita. Anya? Ay, nalala. Pangasim na gawin kan. Pangasim na sandang ay babayin katagiti kasangsang umin. Inumunak to ba? Anya? Makapaibabay ti dayaw dito nga aramilam. Kaslasan ko nga mo ti dalan nga gawid. Salbag kakide. Laki din pare. Sana balik dahil nakainom tayo mo din. Sinukon na ka ni Marieta. Tama nga nun naka-schedule kayo nga minita. Anyo lagi din. Pumanawakon. Naumakon iti kas nga ramit mo. Bakile. Kas iti kanayan mo nga ibaga. Sana bali ta saan tamot nagkasar. Kan maysa, awan anak tang apektado no bilang laeng maawatam. Ha? Isu ana say saya at laangan no pumanawak.
Mangsapul ka langan iti sabali akadannam. Tay makaanos kang kaaging katinggana. Marieta. Sana kas kanyak nga dapating gati kinaanos ko. Impagarup ko nga gan-anos ak aging kang agbalbaliw ka. Kaslawan mo ti mauray ko. Iso pumanawak langan. Makaamo ka mo iti biyag mo. Ay, hanawan na ka ni Marieta. Kapag itinalaga sa kinabartot mo si Kapido. Wala naman. Ay, ito pa nagkulayo ya. Masaya man nagkitang paano na Saan ko nakukulay? Anya? Noon ni Marieta sana nakaanos kanyak. Adda-adagos ti kasukat na. Apay kapoy. Kayat mo asawan. Adamanan baraw akadandan namaw. Adda-adi. Anya lagi di. Ay, Diyos miyo, Marimar. Kahit nang pinutam ngay manain. Ay, inaya. Hindi taigit adi. Apo. Apay kapoy ko na amanan. Anya. Ay, unay kaday ta abisyo mo si Kapidong. Malaksid iti arak. Naisam ka pa iti babae. Saan ka mga ron agwapaw? Ay, anya lakit din. Anya batin. Katwan mat. Naisam ka iti babae. Ngam saan ka mat agwapaw kunak manay. Tugaw ko mo lang. Iso mas dawak man ka iti babae nga gustukan ka. No, anya lang nga tamat ati makaykaya tandakan ka. Salbag hiday. Ay na nga. Amang bali. Nakita ti ka barbaro kadente na ni Pitong. Ah, kasta ka day. Kahit napimpintas mo lang ngam ni Marieta. Isungarot ti katawag. Ah, No kasano ti kinakutong ni Marieta. Isuma ti kinalukmag ti babaya kadente na ita. anya. Wala na. Ay na, kaslabalyena si kanya. Siguro at 120 a kilo na day siya babae. Ah, naglukmag nga yan. Naglukmag ko naktumat. Ay, na yan apidaw. Ada instant a pagbangkaan na no kilat nga agbagyo ken aglayos. Ay, lagi. Anya mo. Sika talaga. Ay, naku. Pudno ti bagbakak na. Itintero biyag ko. Italaang ang nakakita kiti kasi si kalukmag a babae. Kasalain nam a layers ti bell-bells na. Anya laki. Ding! Oh, nyay paray. Makaumay ka rin kung malay. Medyo pa. Ay, nalipatan mo yan. Nakasangay ni Lolita ita. Ayaw nagpaiso niya. Kaya nagparte nila kayo na itikal ding. Diyan laki di tulok asa anak ang makapan. Imported na kiti arak ni Pari Bertaw, paray. Ay, gat mapanta pa. Naimbag lagi din din baga. Nalipatang magtal niya. Ngam ang mga nusan nakapalubusan ni Bagama, paray. Ay, ayaw lang, pare. Ay, ayaw kita kastaw na. Tapos no, awan makungkunanan niya. Ay, wala paray. Barang san na mga aramiden king katikas itar aramiden idi ni Marieta. Ama pan nakasuksukunan iti pakin inumam. Ay, saan pare? Saan nakastaw ti ugali ni Pering? Nasing pa ni Pering. My loves, kunaktungod pare. Ay, nasayano ka sa paray. Maibagay nga raw, iti kinalukmag na, iti kinasingpe na. Kanya lagi din. Oh, sa di naman ti papanamon, si Kapido. Ay ko Nagpakadak ko. Mabalak ko. Nakijaming kalagit ko kumpare. Anya, Saan na bale? Ito saan ako nagbartek? siguradum lang ang nasaya at kang agawid, ha? Huwag ka ti. Damag mo na ya. Kasangay ngamin ni Lolita ita. Ti asawa ti may sa kumpare. Gamlo kayat mo ti umay ka Pering. Ay, saan? Saan ak nga umay? Basta ti bagbagaken ka, agawid ka nasayaat. Amumatan, jak kayat ti artak alalaki. Wan Pering. Matungpal my loves. Anya laki ti mo.
Bartekan pare. Ape, saan nakaungkan bangka akadindin nam. Ha? Sige, di man, pare. Bang ka ngay bagbagamat. Kawamad bahay. At napungamon na dapat kama mo. Mas dawa mangking ka tano kasano tikin nakutong ni Marieta. Kahit ito matikin na lukmag ni Pereng akadindin namita. Pare, naguyaw ka mati. Sa anak mo nga guyo pare. Ibagbagag lang tipod no. Kan panag ko na nauyong ni Pereng pare. Ay sos, awan mo pare. Oo. Auray ka sa no, tiginauuyong na. Saan nga baling ka ng kulagtuwat? Oho kung kunam lang leda pare. Ngamhay. Ibagbag lang tipod no, pare. Pudno na yung ni Pereng. Saan nga baling ka niya? Kulakto mo. Yeah. Si Kati ka din na ni Pidong, san ka di? Ha? Aywan, siyak marod. Mabalin ka di tag saludsod. Anya day jay? Sa dino abanda ti ayan ti balay ni Landong a kumpare ni Pidong. Ha? Ay kwa, di talang asidag. No kayat mo, kaduan ka mapanidjay. Wan man nga ron. Apay nga men. Ada ka di dyan ni Pidong? Adapay layjay. Saan kat anagawid idirabi? Ha? Ti awanan bain alalaki. Anya? Ay na, sigurado nga rod man yan na barbartik tayo dyan lalaki. Ha? Wan nga ron. Parikot ko unay tinalabas a panagbarbartak na. Eh kami ti pagnakman na. Ikak ka talaga. Ala, umay ka nga ron, takadwaan nakman. Nene. Ada sumunga na naglok mga babae. Gani, katwa na mo ni baka. Ah, Ay sos, awan mo pare. Umay nakasuko na na. Awanan kay di bain alalaki? Isos. Pereng. Oh, abay, mas daaw ka ang nakakita kanya. Abay, may kaya. Ay na, nasaan mo ang maluko yung agawid? Bagkati mon Pereng. Ha? Ayun. Di mo kaya't talaga ti agawid, Pido. Sige ka di mo na. Agawid ka rin ito madamdaman niya. Dita. Inton madamdam ako ng pailang. Ha? Bagkatin ka man lang nakastoy. Bilag ka ang matang bagad. Agawid ta. Awid! Sang kabagkat mo matinipidong, mare. Ni Marieta ngamin hindi ka nagkutong. Iso asaan na marami dayta. Ngam ita, nakasara ka nga rod itimang bagkat ken ka. Walang kahirap-hirap. Parang kutsyon lang. Inya laki din. Pereng, pang-asin ma. Saan mo man ulitin tinaramid mo? Ha? Anya ko matimadi iti inaramid ko. Anya? Saan nakapaglulukwan? No di mo kaya't amapan kabagkaten iyay paging inumam sa kaisaltak tapno pagnakmam. Anya? Unay ka matin. Hay, iso siguro nga amin akadenam kat pagpapanawan da ka gapo iti kasta nga aramid mo. Ah, Ha? Maminsan pa'y atalaga, Pidong. Iti da ito akinalukmag ko. Nabagkat ka akas lakikitlaan. Demon orayan amapan ka manen bagkatan sa kaisaltak ko naktumal. anya? Itama pa ya makita ka alimpyaw si Kapidong. Ninanamit. Siguro, nagnakam kan, manipod na pan nakabinagka ni Pereng, ijayan tinaginuman yaw. Anya? Ay na, makakatawak, manitinayta na damag ko. Agam sa bagay, itikas jaya kinalumag na sang kabagka na ka talaga. Ni Marieta ngamin ini nakutaw, iso asaan na maaramid, itikas iti maararamid ni Pereng ita. Anya?
Nakatumpong ka lang aron itinalukmag ababay. Akabailan na amang bagkatken ka. Isu siguro ti pagnak, ma'am, salbag ka. Apay, talaga saan mo na kaya tuminom, paray? Ay, diyan kaya atin, paray. Apay, talaga ang mabutangkan kini Pireng. Nagbutangkan iti kinalukmag na. Anya, Agasam mga mindaya kinalukmag na, paray. Sang kabagkat na kamit tayo. di tangarod ti pagbutbut ngak, pare. Tapay ngay. Binagan na ngamin. Paminsan pa'y kano ang mapana uminom. Asa anak nga gawid iti husto nga oras. Umay nak kano bagkatan sa anak isaltag. Ay, sos. Una yan ngay. Nagranggas mo tindaya baka ma. No kasano ti kinalukmag na. Isumit ti kinaranggas na, oh. Ungarod, pare. Nakabutbutan. Iso alikligak pa lang tuminom. Laklak ang kidin di may saltag ka din na oras. Ay sus, anyalakit din. Awan mon, paray. Mabutang ka maggayam ka ni Pireng. No ni Marieta iday, kit araramidin na amin na kay kaya mau. Sa balitan. Nakatumpong ka iti naglukmag amang bagkat laking ka. Kaslamo dingwinan ti pamayan laking ka. Anyalaki din nga. Oh, nakaskas na man. Kasla manumutin alawas asaan ka anapan nakiin-inom kadagiti sanger ako kumparem. Saan ay? Apay, napabutngan ka itimbagakan ka. Saan, mate? Bakit? Anya kita agbutang ibagbaga. Talaga nagbalbaliw ako. Anyalakit din. Oho, nagbalbaliw ng ibagbagamot. Ti kunamkit de, mabuteng kalaang ama isaltak. Iso asinardengam ti kinamamartek mo. Adama gayam kabutang mo, salbag ka. Anya? Yawan mon pidong, day talagayam ti makapagbaliw kan ka. Laglagi pam, isaltak ka talaga, numapan ka manen uminom. Uwan, bakit? Alawin. Saan? Saan na talaga? Iti kaanuman. Saan akong arumaman iti salbag nga arak? Agbalbaliw ako. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Agya tinararamid mo iti may sangal daw, Jane, anak ka. Di mo ibaga nagililad ka nagsilsilpon kalatan. Ni tatang mo't, kasangsang petsulaan ngam napudot adagos ti ulo yung. Apay ka di aya. Kasano asan anapudot ti ulaw. Kitawan mo't ko ng mga gluto ka. Masadot ka mo't nga roda makipurdiya. Busy ak nga rod tatang. Na, anya kumati pa ka kumikumam, kat bakasyon mo't ti apo ko taita. Sabay sa nga pulo mo't ni Juanito. Sana masapul at tuto ka mabantayan. Anya kay lakit din aya tatang. Aginanaak mo ta. Kita am kumamot ti maarami dito'y balay Sana dahi ta agil-ilag ka nagsilsilpon lang ti paglayham. Anya lakit din. Sige, mabit na ang taginaw kan agluto akon. Itay kumapay Mabisbisin akon. Amom mo ti trabaho di gardeng. Numabisin kayo, ipapudot yula ang ti kape di tatag, kape kayo pa'y. Saan akas ta nagado ti bagbagayo? Asino dyan napan iti ayandaman ng sabel itay tatang? Vlogger ka na. Nukas na. Adda inted ti vlogger at tulong kadakwada? Wayne, nasyan ka rin vlogger katakwada. Nakita ka nga adda kwarta nga inyawat na kinimanang sabel. Wayne, kwarta. Bagas kan groceries tinaawat ti karuba tayo. Ay, suswerte da kita Deserving damot pima na matulungan. Siyak nga ta.
Kaano nga tamit ang makatumpungak iti nasingpet a vlogger. Tapno adda kumamit mangted iti tulong kada kami iti anak ko. Ay naapo, agsapul kagiday ti pagtrabahwam. Makilabakan o isaw. Sa dadeta tulong ti sabali at tao tinamnamaam. Nang runa pa'y kat awan mo ti diferensyam kung napigsa ka pa'y. Anya lakit din ni tatang. Kasano ang makatrabaho kat addamat anak ko. 10 years old ang tapo ko. Mabalinin nga agsideline ka no kaya mo. Di pilay ko pa karuba. Amo na tag-diskarte. Sika pa nga awan diferensya na tag-sarot-sarot. Tatang, picturan na kami man iti anak ko. Na, anwam? Addala pang husarak. Anya mananday ta. Anya man iti planom nga ramidan. Basta, aramidan nyo lang no anya ti ipapaaramid ko kada kayo. Sige, umisam ka iti camera anak ko ha. Ay, unay yan. O, kitain nyo tay mayat nga anggel at tatang. Kasano na ito? Yakmadam mo no, anya ti pindutay. Dayta ni, pindutin nyo lang dayta. Maminsan lang. Wun, agbilang kayo kan siguraduin nyo asaan a-blur ti picture. Ay, kat agpusto kay nga roden at adapay lakad ko inton madam ba? Kitaam ka di daytoy orlan lakay. Anya day tabakan? Ni Jenny akalugaran tayo lakay. Agdaw dawat iti tulong. Tulong? Para itan niya. Para iti panagadal ti anak na Enrollment ba't gaya man inton umay abulan? Di mo ibaga kaya't mo ti tumulong. Bakit? Saan mat siguro adakas lakay? Kaasi mat jauping. Saan na nasupsuportaran ti amana? Anya nga ron titid mo kadakwadan bilang lang bakit? Dagiti bado kan sapatos asaanan nga us-usaran ti anak talakay. Planok matlaang ti mangted iti basit akash. Sige. Sigang di agdesisyon no may papaniti dahi tabanag. Saan mo't kita adakas ti tumulong? Basta kasaritan pa yung umuna ni Jenny. Mabit man laang tatare mo? Adda ka di masapol mo, Elsa? Ay, alaam da ito'y tata. Tulong ko para iti anak ni Jenny. Nakita nga min ti post na iti Facebook. Ha? Agdaw dawat iti tulong para iti panagadal ti apo ko yung nga anak na, tata. Hindi. Diyak amo ti bay papaniti dahi tabanag Alaan nyo lat, tata, itadyokan kwa na, tata. Pakibagayo nga umay to dito'y balay no saan abisi. Ta pagsaritaan mi, tata. Sige, punta. Ibagak to iti anak ko. Anya dayta nakasako nga inyawid yo, tatang. Tulong ni Elsa para iti anak mo. Dumaw-dawat ka kanumot iti tulong iti Facebook. Dayta laang tinted na. Ha? Adat ka mo asawan anak ko? Sigurado kayo kadi aday talaang tinted na, tatang. Wan! Bado kang sapatos, tilinaon ti sako. Ay, anya lakit din. Na, apay kas ti reaksyon mo. Di maragsakat, adayin ti dakit. Saan aday tati ka sa pulak, tatang? Na, anya nga rugnay. Idi suyo pa'y laang dagita asako dita. Naibaga na mutla ang kanya kamapan ka iti ayanda. No saan ka abisay, tada pagsaritaan niyaw. Daytoy laang ti maited ko akash para iti anak mo, Jenny. Dakilan at tulong dayto kada kami manang Elsa. Pag-enrollan ti anak mo, aya. Jak pa'y masigurado manang. Public school laangan
Ibirok mo, tapno makatipid kayo matlaang. Wanan ah. Mayat matlat na, ti agadal iti public school. Makatipid ka pa eh. Nang runa, katawan gayam itid ti ama ti anak mo asustento. Wan, siyak ti makaam mo manang. Ay, wan gayam. Kumusta nga dagiti sapatos kan bado nga intid ko? Umanay ka di matlaang iti anak mo. Ah? Wan manang. Umanay matkan ko ana. Umayak man, Jenny, nakaw. Ni, da kayo matgayam day tatayo no. Anyat masapul yo. Nadamag ko ngagdaw-dawat ka kano iti tulong para iti anak mo. Ah? Ay, uwan tata. Inyag ko ti bag, badaw, kan sapatos, dagiti apokaw ka na iduldulin lang. Sigurado nga umanay dagitaw iti anak mo. Ha? Manungaminin ti tawon ti anak mo. 10 years old nan tata. Marigat anak nga rod. Nang ro na iti pinansyal. Tawan met ti sustento nga itid ti amana. Ag-sideline ka ah. Ipadas mo ti makilaba kadagiti kalugaran tayaw. Isupay dayay. Na, taisuro nakpay lang. No, anya ti aramido. Anya ti kunam. Ah? Ay, ikwa tata. Aywan. Agsapulak to iti pag-sideline nak. Isupay nga agpaiso. Kaiwaramod dagiti bado ken sapatos nga inted da kada kayaw, Jenny, anak ka. Sobrang amin tatang. Sayang ba? No di namot lang isuot amin. Ited mo lang itinaddo mga kasapulan. Sayang dagitaw. Sa pinagbamayat na eh. Ay natatang siyak ti makaam mo dita. Aguray ka. Kabarbaro ta silpon mo ah. Ah? Ay, kuha tatang. Nangalaamot iting gatang mo ti dayta. Ni tatang mo. Kwarta ka. Ay, agpudno ka man anak ko. Kwartam? Wano nakuliktam at tulong para iti panagadal ko mati apukok. Ginastos ko pa ilang tiinteda para iti apo ko yo, tatang. Masukatan to no makipurdiya ah. Hindi laki, Jen. Inggatang mo, itawan ka iskan na aba nagtitulong na awat mo. Ay, sana na saya at kasta anak ko. Anyan tulang iti panunutan dagiti na ayat at timulong ka na kaya. Ang mga numadismayada iti kasta ngay naramid mo. Si kagayam na ita, Jenny. Nagpariban kang saman. Ah? Aywan manong Orlan. Inlibre lang ang tigayom kong adda salon na. Aya, Wan manong. Libre lang ang daytoy. iPhone pa yan ta cellphone mo. Ah? Ay, kuha manong. Binulod ko lang ang daytoy. Anya lakit din. Laimbag man. Tanda ti mayat amang ipabulod iti cellphone gan ka. Tigayom ko nga da negosyo na. Nadadaal nga mintay sigod a cellphone ko. Naimbaglaangan ata pinabuludan naktigayom ko. Kastagaya. Wan manong. O sige, agpatuloy ako na. Ang mga nusimang peten ni tatang ijay balay. Ditangan. Nasabat ko ni Jenny di tadalan tayo Elsa bakit. Anya ko maitanong na sabat mo lakay. Nagparibant man. Inabak na ka. Ay ha? Wan, ti ko na nakit inlibre ka no ti gayim na nga da salon na. Saan na ka mamati? Saan lang nga ita bakit? iPhone pa yan ti cellphone na ita. iPhone? Wan bakit? Nakariban ka na iPhone ti cellphone na ita. Amangan mat no pinagpariband kan inggatang na iti iPhone, titulong adinawat na kada kami. Kasamot lang datap ko bakit? Una yan, di kasta diskarte na no bilang man. Gusto ti atap talakay. Away ka di bakit? Kitaam ti post ni Jenny iti Facebook lakay. Ibagamlatan, ano anya na tapos na? Looking for iPhone. Kuna naman. No kasta, saan gayam abulo di siyang iPhone? Wan,
Ginatang nagayam lakay. Sigurado asan mo't lang alibre ti pinang pariband na. Oo, na yun day tatao. Dumawat iti tulong para iti kasta bambanag. Narigat ti tumulong ita panawan no kastalang. Ay pudno lakay. Pagadalak day yan. Inton sumaruno, sa anak kon amang ted iti kwarta. Narigat ti tumulong, taagraman kalugaran a mismo kat manang gundaway meten. Kumusta mo't nga tante anak ni Jenay? Inginroll na nga ta. Diyak mo tata. Sa bali mat gayam ti ugali day dya Jenny. Apay aya, anya ti naramid na. Pinang pariband ken inggatang na iti iPhone ti tulong anaawat na kada kami tata. Anya laki din ti kasta. Isumod lagayam asabali ti isem na, idilupot ti inted kaw. Wen atata, takwarta gayam ti kayat na. Anya laki din. Narigat ti tumulong no kastalaan ti matulungan. Ay pudno tata, iso asyak, agkontrolak meten manipod ita. Wen nga raw, sayang lang ti tulong ang maitay no kastamit lang ti matulungan kunak manay. Ay no amok la ko ma, inggatang ko laangan iti bagas ti kwarta nga inted ko kenkwana. Sana bali ammo tayon inton sumarunaw. Adalat ta sakit tinakam, ngamanya kay nga rod tata. Desisyon na meten ti agsayang iti kwarta. Nalakalaan keng kuha na ti mangigastos. Tasan na mo't nagregatan. Ay awan ti mayat at tumulong kenkwana tata, no kasta na laeng. Ay, wala. Uri asinaw, no kastalaan. Madismayamot Kanya laki din. Makapasurong dagita taktang. Alyat na pasama ka na ka. Sakit din ti pagsasaritaan da dita tersena. Ay, wait. Siga ti pagsarsaritaan da, hindi na palabas ka daw. Husto ka di ti kasdengar aramiden da tatang. Nasayaak nga rod ti kasdyan. Day tatiga na ba ba? Apay nga na pinagriban ken inggatang mo iti iPhone ti kwarta nga inted da para iti panagadal ti anak mo. Binulod ko lang mait. So kataktuan no adda ti mayat amang tangdan kanya. Oran niya pa ti bagbagam dita. Kamalay ti kastang inaramid mo, nako. Ay, di yun man pagbasuraan ti lapayag ko tatang. Na. Sige, rumarak labit. Adda na patag akasarita. Tawanan bain ang babae. Sa dino ti papanam, Jenay. Iti ayan ni Elsa, tata. Awanan bain day ta babae. Tapay, anya tinaramid na king kaya. Amok nga iso tinangis istorya a pinagpariban kan ingatang ko iti cellphone ti kwarta nga intulong da kata kami. Basol mo mutlaang Apay nga nga inusar mo ti kwarta para kuma iti panagadal ti anak mo nga Ha? Takanunungan nyo pa ilang ti dakas nga aramid day ta babae. Wine, kaputasi ka, tinagbiddat. Dimawat kay ti tulong para iti anak mo. Sana para iti riban kan iPhone nga arapaap mo. Kamalay, ti kasta diskarte, balasang ka. Diskarte mo tinday ta iti tao, asa daw. Ay basta, kayat ko ang makasarita day ta babae. Siyak timbabain na iti kastang ay naramid na. No si ka tinakabasaol, agpakumbaba ka. Di ka aging tuturay na kasta. Ay nilaki din aya. Awanan kay tibain. Apay, anya man ti pagpupungtutam si ka Jenny. Masapol nga istoryain nyo kan lakay mo ti may papan iti iPhone kan ti panagpareban ko, Anya ti pagsakitan tinakam mo kat pudno mo timbagame. Saan ang may parbang ti kasting inaramid yo? Panang dadaal dayay. Amom, saan ka ang maisyo no saan nakasjay tinaramid mo? Usarampay ti anak mo tapno lang makadawat ka iti tulong. Nasayat ayaman ti kasjay. Awan bibiyang mo tasyak ti ina. Wen, ngam saan anasayat nga usaram ti anak mo. Tapno laang adda pang pariband mo. Kan igatang mo iti cellphone. Ay,
Makapadismaya launay mat. Nasyakti si ka, agpanunot kan aggagat ka ngamin. Di ka agaramid iti kalukwan. Tawan ti daduma amay babain. No di si kamat laeng. Anya laki din, no dumawat ka iti tulong, usaram para iti pagsayaatan ti pamilyam, saan nakadag iti pampanag ngawan kay iskan na, iti kasta, saan ang madismaya dag iti timulong kin ka. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Ay, una yan ay ti kastoy. Awan manan bagas. Ha? Kasano ngamin asan ang maibos adagos ti bagas? No, nagrawat kanto mga min. Anya? Katuan mat, awan lang aro dan trabaho mo ita. Nagrawat ka pa ilang nga mangan. Salbag ka. Nalabos ka mo agsasao, si Kamayta. Italaan mo't ngawag trabaho. Isumat, no awan trabaho, kontrolom ti kanam. No adan to trabaho, di oreman no minuminuto ti panangan mo. Anya lakit din. Jak amukin ka. Sa dinong nga rod ti pagutangan tayo iti may saang. Ay, naimbag kumamot na sira ti mapan umutang ng saan mat. Salbag kide. O mare, nagdakal mo tinda ikubag nga imot mo. Apay dayta. Imaya kumare, umutang ako maitila ako mabagas. Ha? Ala, pangasim mo na. Awan nga min isaang minton bigat. Maudi asaang tinagyan ti pagbagasan mi. Ay, sigakit di mat. Rumabiin nga isang but mo pala ang tumutang. Anya laki din, mare. Alamatan ako, mare. Maasik ako kumamot ka na kami, ah. Nagbait maibos ti bagas mi. Na nagrawot to mga mga nilakay ko. Anya? Terason mo pala ang nilakay mo. Di ka pala ibaga asikat tinagrawat. Makita man tabagim? Si kakit dimat ko, mare. Alamot din, ah. Pautangan na ko 5 kilo laang. Tay golden Buddha, ah. Na? Tadya nangina pa abagas ti kayat mo. Katuan, adi. Tada sirbina nga umutang. Wah! Alangan kit dimot nga umutang lang nga rodan kat NFA pa ilaan. Anya laki din, kumare. Naimbag man, tanagautang ka kinibakla ba kay? Agyaman ka, ta pinautangan na. Tano saan, awan isa ang inton bigat. Nagrawat kan to mga minamangan. Anya? Ugalyan man amay sala nga baso ngayon na puwiti ka nang tunggal mangan ka. Kita man ay tabuksit mo. Bakit? Kaslakan abutete. Nagadukot nga ibagbaga. Di ka latang agulimak. Ay tarupam, nagrawat kan to mo. Ala, di ka matanagan. Tamang rugi ak man nga agtrabaho inton bigat. Inawis nak ni paring Roldan nga agtrabaho ije balay da Uncle Pete. Ay kat, nasayaat no kasta. Tapno adamotan sirbim amang mangan iti nga gapsoon. Asan amalaglag to ti kabalyo. Na, Agasaman nga min tilabay mo. Urala saan malagto ti kalding kung kabalyo. Anya lakit di. anya? Agpalingki ka kadiinton bigat, kumare. Ha? No agpalingki ka, aggidan ta kumaamapan, tapnuman adda kadwak. Saan pa nga ita, kumare? Inton sumarunon tulaangan. Ha? Awan pa nga min kwartami ita. Karugrugi pa lang nilakay ko iti trabaho na. Kasta ka di maray. Napanak to pa imutang iti lako ni bakla abagas iri kalman. Naimbaglaki din at pinautangan na. Nasaya at no kasta. Un nga rod, kumare. Nasingpat matkit din ni bakla. Saan anarigat apagutangan? Ayun kumare, pudno day tanga imbagam,
Tauray sakit umut-utang akmat kan kuana. Ala nga rod, kumari. Ano sampay laang ti mapanagpalengke asi kalaang. Si kamat gayam ti umay sumabat may ta. Papadam ngay ka rumabiain. Mapanak man umutang iti tuyo di tayo ni bakla, nana. Anya, tuyo ti mapan mo utangan. Uwan, nana. Ay, awan nga min si daan mi. Iswa, mapanak pa'y lang umutang ah. Anya laki din may ta. Di ka la kainsap-sapaan na pan itay pa'y nalawag. Inuray mo pa'y asimip ngay. Inanamot. Kat inuray ko adi nga awanan ti gumatgatang wa. Anya, Nakababain mo't ngamin. No ado ti gumatgatang sakit, iranranak mo ti mapan umutang. Di ka nakababain. ay awan ti nakababain iti dayta. Bayadam may. Ken may saan mo matatakawan? Ha? Saan ang nakababain ti umutang? Ti nakababain, ket ti panagtakaw. Akas iti aramidan dagiti opisyalis ita nabutusan. Anya laki dain. What? Uutang ka na naman, kumare. Wan kumare, pangasim kumamot na tuyo laang mo ti utangak. Awan nga min si daan mi, kat ni, saan kami pa'y anangan? Ay, unay kan, kumare. Saan mo pa yan nabayadan ti inutang mo dito ang pagas? Ngamita, umututang ka manan. Alamot dun di ka di mandanagan tagbayad akmat. Basta dalang mayawat nila kay ko kanya kasweldo na. Alaman langan. Mano tuyo? Uray dualatan asupot. Oh, adtoy tuyo. Dua supot. Kan nayunan mo ay ti lima nga itlog. Ita, kunak man no tuyo lang. Si kakit di mo't kumare. Kan 1/2 a kilo ang mantika. Day talaang, ilistampay laang. Alam mo tistur ko. Nyamot tan. Kunak no tuyo lang. Nyam. Na may sanak manan na, itikas ng aramid mo. Anya lakit din kumare. Di ka di mandanagan tagbayad ak tumag kunak tumag. Sa dino man nga tinapan mo imutangan, Mayta. Sa dino pa'y kuma. Idiyan ni bakla Isulang mo tiyag papautang kanyak. Ha? No, hindi nga min tersena ni bakit redenta. Awan, saan nakapautangan day jay? Kasano nga min ang pautangan na ka? Kat adan sapay mo ti utang mo, asaan mo anabayadan kin kwa na? Ay, ada nga rod lakay. Kat baso mo Ada inted ko iti pagbayad mo. Ngamnapan mo lang intong 8, ijayan dagiti ko kumarim, salbag ka. Anya? Anya nga ita, saan ka lang arod ang makasidag kadakwadan o masapol mo? Unang tumot ngamin day takki naman nugal mo. Anya laki din. Anya ngay kumare, agpalingki akmanen inton bigat. Amangan no kayat mo ti makigiddan kanya. Ha? Siguro addametan kwartam. Ay, awan pa'y nga rod kumari. Sabado mo't kit dita. Barang man adamot mayawat nilakay ko kanyak inton malam mare. Aywan nga agpaiso. No adama itad na kanyak, makigiddanak ngagpalingke kang kainton bigat. O sige kumare, umawag ka lang. Wano agchat ka iti messenger no kasano. Tsaka kitimat kumari. Amumot nga awan cellphone ko. Inlakok nga rod gaputawan igatang may tikanan me. Aywan gayam anya. Ala, no makigiddan ka, umay kalatan ang masapa ijay balay. Oh, agto'y ti 3,000 bakit? Ay na, kamaudyanan na. Makitak mo't laang ti palengke inton bigat. Anya? Manumutin alawas sa anak-anak kapan, gaputawan kwarta. Nyalakit din ay ti kastoy a kinakurapay. Nagadu ka ta sasawa manan. Agpalingki ka inton bigat.
Ngamsakbay mapan ka. In ka pa'y bayadan nga umuna ti utang mo di tersena ni bakla. Ay, wanla kay. Dumagasak inton bigat. Inak bayadan ko naktumat. Nakababain mo tin kinkwa na tan eh. Manumot tinalawas ang nakalista ti utang mo jay. Wanla kay. Nyalakit din. Talaga ang nagadumot ti pinalingkim kumare. Aywan kumari. Impalengkik ti 2,000. At dapat mo't nabati asa nga ribo itintir nila kay ko idirabi eh. Nasaya at ano kasta, tapno at damot allowance mo. Di mo kunaan, amapan ka manan agtong et. Ay, amo kunday tanga ugalim si kamayta. Pagbayad ko kinibakla iti utang ko. Nagbayad nga minon ti utang ko kankwana. Nakababain mo't Nasaya at no kasta mare, tapno inton maawanan ka kat makautang kanto manen kankwana. Un nga rod mari. Ala, bagkatan tandag iti pinalengket ha. Agawit na matun. Sigurado nga agur-urayan nila kay ko iti impagatang na ako kod ti baboy. Rabin, ngumapeng itakalaang. Lakay. Nagapumaya. Rabin, ngumawan pa'y naluto ka ng nagitubing. Anya kalakit din aya mayta. Kwa. Agpuno ka man. Napan ka man ang nakitong itan niya. Kwa, lakay. Salbag gid ti kasta ugalim. Kasta ti lang nga managawit ta naabak ka. Awan manin nabati itinted ko akwartakin ka. Anya lakit din mayta. Mabambanuga ka naggapu di site. Sumangputak, awan pa'y naluto amakan. Tagayam, napan ka lang nakisugal. Ala, gusto mo tin alakay. Inakon agluto. Hindi ko nagluto. Alain kan, paspasam talay. Nabisina ko kasta mo tubing. Di kang tuma ngamin makatal na dito'y balay no kasta nga dalabasit at kwarta gemog. Salbag ka. Oh, mare, bigbigat pa'y langam kasta tilangam. Ay, makapasan na ay kumari. Siguro naabak ka manan ititong itikalmanan niya. Wan nga rod kumari. Kunaklaki din wag swerte ak ng awamot. Anya? Naabak ti sa nga ribok iti kalman. Parikot ko nga rod itano sa dino ti pangalaki iti gatang ko iti abastumi. Naibos ngamin manan ti bagas mi kumari. Anya? Ay kat mapan ka umutang ijay ayan ni bakla Mapainak nga rod kumari. Tadyak pa'y nabayadan ti utang ko kankwana. Kunak man no binayadam idi na minsan, anak ko nam nga addainted nila kay mo apagbayad mo. Saan mari? Kinapudno na. Naisugal ko ti kwarta nga inted na. Ay, parikot ko talaga. Ay, jak amukan ka, mayta. Nasaya at may ka nagparang dito tersinak si kamayta. Mari. Pangasim kumamutin na tagbayad ka niti utang mo. Manumutin na lawas ti listam dito, nagatidog. Ha? Ang mga no da planong magbayad, ha? Kwa. Pasensya ka kumapala ang mari. Ngamaon pa lang pagbayad ko itakin ka. Pasensya! Kasla ka kakasit at kayat mo, umutang ka manan. Agsaw ka? Anya? Anya nga, nagtamnay. Sige, agsaw ka pa eh. Imayak, ta sa anak nga agbayad ko mari. Umayak ko mamanan umutang. Kunagtopay, lapsutan ka na basi nga nalumag. Hoy, mangmangag mo ka dito ibagbagam, ha? Anya lagi din. Saan ka pa yan nakabaybaya dito utang mo? Ngamita, umutang ka manan. Ayawan, saan ka pa utangan? Pasensya ka na? Agbayad ka pa nga umuna ito utang mo. Mari. Mare nga! Manulang ti ganansya iti panaglako. Nga malugi mo ti tao king ka, gapo iti pamayam nga umutang. Umabot mo tin iti manualawas. Winubulan ti kaskasta magbayad. Ayawan ti utang. Nagbasit ka, nagrawit ka nga umutang.
May ruporpahan ka na. Ay, awan day di bakla. Iti ka man, saan nga umasinso iti panagbiag na ay bagbagakon. Nay, apayakas tamat ti ibagbaga, may papankin ni bakla. Awan day jay. Bakla nagalas ti ugali na, nagngisit pa'y. Kunam na sino abaknang? Saan mat abaknang? Anya, Gapo lang nga tata, daistor na. Kasi mo tin nagsasao, ti nagngisit abakla. Ay, una yan. apayakas ti bagbagam. Ada ka di saan yawa nagkinawatan. Napanak hindi teresena na itay nana. Umut-utang ak nagadumot ang tibagbagana ang kakadakas. Kung namatla no saan abayadan. Una yan. Amagan mait, no saan ka pa'y ngamin ang nagbayad iti utang mau. Iso asaan na kaakayat na pautangan. Ay, oray pay. Saan ka nakabayad ti utang ko nana? Saan kumakas di ti pa nagsasaw na mata? Kunamlan asino abak nang kunakmanan. Nadaan lang iti basit ang negosyo. Limas tugmatan ti nagngisit abakla. Ay, nagngatumatan ti tayab na. Anya lakit din. Itaman pa'y anak ko nam alimmastugan ni bakla, kumare. Oho, gapulaan tanadaan iti basit ang negosyo. Kunang matlano asino abak nangan ti nagngisit abakla. Anya? Kati sumat, nagngisit. Saan pa yun ang mapakitongtongan ti awanan bain? Kunang matlano saan abayadan? Ay nasik talaga, kumare. Saan nakasta? Amumutan ti ugali ni bakla. No agbayad ka iti utang mo, agpautang mo laang. Ngam no nagbayag ka nga agbayad, sakit nagadupay laang nga ibagbagam, agungot at talagamot Kan uray asinumot kat makaungot iti kasta nga aramid mo. Anya? Ita, naminsan laang asaan nakaapi na utangan, nagadun nga ibagbagam. Ngam iti agkasapulan ka, saan mat akasta ti panagsasaom kan kwa na. Anya laki, din kumare. Ne, apay nga dita, wasay nga imot mo kumare. Anya, dagiti mangmangag ko, anapan mo imbagbaga, kadagiti karopa, nagalas ti ugalik. Naimutak? Sana nga agpautang, kan limastuga kon, manipod na adanak iti store. Mare, Sumongbat ka iti baribar. Tawas sa day tangiwat mo, salbag ka. kunkunak lang dahi mare, si kakit timot. Saan ka mo tin amaangaw? Ni, kayat mo asawan, angaw mo lang dayay. Nungay wasa subsob mo, sak ibaga nga angaw kumat. Anya? No may kaumutang, ha? Nakasingsing pat, kang kasla ka kakaasi. Ngam no masingir ka, aga kanat asaan na nasayata sa rita, nagiti rumrumwar itingiwat mo. Ikaw, pasensya ka kuman kumare. Pasensya. Saan na maulit pa'y? Di ka madanagan, tagbayad akto iti utang ko. Agkakwarta aklang, promise. Kano nga'y? Malamot na, idi sumo na taimot maawasay. Nakabutbutong kamatan kumare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Anya, nagpatato ka, Nika? Uwan tatang. Pasensya kayon tatang. No saan ko nga impakada nga umuna kada kayo. Anya? Sana bahali tatang. Tawas tuday tuyan. Sana kun nga agpatatupay. Talaga asaanin anak ko. Pangaasim, taos to kumamot tinday ta. Uwan tatang. I-promise mo kanya kasaan mo nanayunan day ta. Promise tatang.
Sana na talaga. Pangasim man, Berta. Kasaritam ti anak ta. Ha? Kasarita? Apay, maipapan ko maitian niya, lakay. Kiti tatuna ah. Ay, wan nga rod. Jak man amoy ti dadyaan ni ka, no apay ang nagpatatumot latan. Di na pa impakada ka umuna kadataan naganak na. Imbaga akong kengkwana, asaan nan anayunan da jay. Ngam ulitin man nga ibaga. Amumutin ti anak ta. Uray mamin anong nga ibaga. Kit kaslasaan na dengdenggain. Ala, wan lakay. Bayam, takasaritak manan ti anak ta. Nika anak ko, nagsarita kami iti ama, maipapan iti tatom ha? Wan ka di, nanang. Saan ko na nayunan daytoy? Husto daytoyan. Ay rumbang lang. Agyaman hakit di ata saan ang nakaungat ti amam kan ka. Nanang, Nagpatatukan tumot kami na saan mo man lang impakada nga mo na. Sakbay mo nga inaramid. pasensya kayo kuman, nanang. Sanan ang maulit pa'y. Sapay la kuma, tatakderam day tanga ibagbagam anak ko. Wan, nanang. Promise, saanan ang maulit kunakmanan. Nay, anya day taada di tatenged mo si Kanika. Ha? Ay kwa, tatuday to'y Auntie Milda. Anya? Nagpatato ka gayam? Wan, auntie, dito'y lang matkat ditenged ko, ah? Anya? Ay na, nakaar-ariyak mo dayta? Ha? Amom ka day, tunggal makakit-kitak iti tao nga adda tatuna, maar-aryakak. Anya? Tingamin pa nagkitak iti tao nga adda tatuna, narugit a tao. Da kayo mat, auntie? Saan mat ngamin a tao nga da tatuna ket narugit? Uray anya pa iti bagbagam. Saan nga agbaliw ti panagkita iti tao nga da tatuna? Maawatam? Anya? Nagawan mata na panunot dagiti naganak mo? Taapay nga intulok da maadaan kay ti kastata to? Sapay di tatenged mo? Ay salbag! Anya? Kasta timbaga day di amilda kan ka anak ko? Wan, nanang, mariyak ka no iti tao nga da tatuna? Puo na yan amilda. Saan man nga agsao-sao day di iti jak magustuhan? No di na kayat ang makangagmot iti sao adi na magustuhan. Bayan nyo latan, nanang. Ibaga na lata ka titi kayat na nga ibaga. Ay, sa bagay matkit di ah. Ket maysa, awan bibiyang ko nga urayan niya pa iti bagbagana. Uray ibagana at ipanagkita na iti tao nga da tatuna ket narugit a tao. Awan bibiyang ko kunakmanan. Ala, wanan anak ko. Bayan tayo lata. Ngam no aglablabas iti panagsasauna. Ay, day takit din. Alangan kit di matadengdenggak-latan. Anya? Saan amabalin no siya kunakmanan? Anya lakit din. Amom ngay lakay. Nasabat ko idikalman ti anak ni Berta ni Nika. Kahit, anya kumangay no nasabat mo. Ay naapo, kakaiso na nga anak da, nagpatato si ka. Anya, kahit anya kumay no nagpatato ti anak da. Nakaar-ariyak nga rod akitaan lakay. Anya, anday ta ka man ako na akon bakit makibibiyang kamanan iti biyag ti akin biyag. Di kalat tayo na baybayan. Sa bagay matkit diya.
Tunggal makitkitak ngamin ti tao nga datatuna, nagrugit man ti panagkitak. Anya, Ay, no apay mo't daberta ken John nga agasawa, ta intulok daan nagpatato ti kakaysunang anak da. No di da kuneng ang agpadpada, kaslasan da nga agpampanunaw, anya lakit de. aha, kas tagayam ti bagbaga ni Milda. May papaniti anak mo, kumare. Wan kumare, madimot at tiriknak, idiindanon ti anak ko kanyak day nga imbagana. Puuna yan na Milda. Narugit alablabitin naman. Ang sa bagay. Ora siya kami hindi nakita na ti tato itilikod akat kastamat lang ti magana idi. Anya? Wan, kumare. Kastamat lang ti linaw-lawat na idi. Napanapay, inis istorya iti tattao, nagrugita ka no akitain, gapu iti tato, iti likod ko. Anya lakit din ayat day Amilda. Saan nga amin nga datatuna, kadagis at tao kunak manen. Una yan na ya. Dayta nga rod kumare. Kunak, nga ibagak dayta kenkwanan no agrana kami. Tapno saan man nga kasati bagbaga na maipapaniti anak ko. Ay, wala. Tauray at datatu ti anak ko. Saan mo't adakas at tao? Kan, saan akas iti ibagbaga na nagrugit? Natulnog latta ti anak ko. Ibagam ken ko anak kumare, uray at datato ti anak mo, at least, tanadalos lata ti bagbagina. Sana kas ka ni Milda, nga awan nga agpaiso tatuna, ngam nagbangsit, amin ken ko na. Anya? Sika talaga? Katwan man, lang na pa'y lang, akin nakadkadlawan, ken maangot, asa na pulos nga agkaw-kaw-kaw. Ang lalaki din. Hoy, Milda, apay mo't nga bagbagaman nagrugit ni Nika, gapo lang iti tatuna. Nekat pudnomat. Apay, mabaliwam ay ati panagkitak iti tao nga datatuna. Amin a tao nga datatuna, narugit day ti panagkitak. Anya? Isu nga uray sika, saan kamot nga excuse iti panagkitak. Mawatam. Wow! Excuse me with feelings and emotions. Salbag ka. Ha? Nahiya naman ako sa iyong animal ka. Tapnaan mo man niya, saan nga amin at taong at tatuna kat narugit. At damat na iti tao nga awan tatuna, ngam nakarugrugit damat. Anya? Kas kumaken ka, pudno nga awan tatom, ngam nagrugit ka kitaan. Nasayaten, nagdigdigos kay ti makalawas, ngam kaslasaan pa'y. Ne. Sabalin samot tan ti turong ti saritaan ta. Apay, napaisuan kay timpagak. Pudno met sanaya. Awan tatom, ngam nagrugit ka kitaan. Nagbangsit isang aw mo. Nagbangsit pa'y ti payud mo. Inanglit ka pa'y. Ultimo agkaw-kaw, di ka pa'y maaramid salmag ka. Anya? Isasakbay mong ibagaan na rugit ti tao nga datatuna. Agsarming ka pa'y muna. Anya lakit din. Manganan, Milda. Apay aya, masapul nga iulit-ulit mo nga ibaga amanganan. Di ka latamangan no mangan ka. Apay, saan ka aya makapangan no sa anak amangan? Kas kalaan niya. Nay, ay ayaban ka lang aruda na mangan. Kamsikapay lang ti makaungot mo. Anya lakit day. Ada pang panunutag, Conrado. Iso apa nga asim man. Tanumabalen kat saan ka kumamatan amay nay-nayon pay. Mawatam. Anya? Nagsakit lang nga rudan tinakam ko itiday dya abak lang awan babain na. May nay-nayon ka pay laang. Salbag kamay. Awan, bibiyang ko iti dayta. Nasakit la siguro tinakam mo gaputa na paiswan ka no anyaman tinaibagan Anya?
Ay, sana ka nagbuteng anang ibagay ti dayta kinkwan na. Anya kumaagapong agbutengak. Sa bagay, husto mo't kiti day kay imbagam kan kwa na tapno agnakam mo't Nagawa na ba ina amang ibagaan nagrugit dagiti tattao nga datatuna. Kat ni Milda ngay kuma, tunggalag sao, kasla lugit, tirom-rom tingiwat na. Anya? Katwan mat, rumwari di balay da, masapa ang mapanagkalapit ti chismis, ngam pulos, asaan pa yan nakatutbras, wano nagmulumog man lakuma. Ado ti mga ibagbagay ti daytang kumare. Saan lang nga ka? Maangot mo mat ngamin anya? Uray ada distansyayo no agsasao, nakaang-angot. Di na nga ron makita ken madlaw na kita. Ang nagturet kit din, ang mapan mga ibagbaga nagrugit, nagiti tattao nga natatuna. Ay, nagawa na ba na? Takasaritak tuman mat no masabat ko day di babae. Ayun maray. Nayon ang timbagakin kwa na, marang masagid ba si tipati kuling na? Anya lakit din. Amukaw no apayakas taon na itiguram iti dadya abaklase Kamilda. Ha? Imbaga na ken ka anagbangsit tingiwat mo. Kung saan ka ngagdigdigaws. Anya? Apay ngagsakit tinakam mo ken ko na. Kat pudno matimbaganakin ka. May sakamat. Kasla saan ka nga agpampanunot. Siyak ti asawam, ngam kasla isuda pailaang ti husto para ken ka. Anya lakit din. Saan matakasta, bakit? Ibagbagak lang man ti pudnaw. Anya? No apay nga minanaglaing ka makibiyang iti biyag ti akin biyag. Ibaga-baga managrugit ti tao nga datatuna. Ngam na itabukod mo abagay, di mo makita. Di katusto matan Naku namday ta, mapaypayswan ka ngamin. No biyag ti sa balay, pakipiyangam. Nga orela, ibaga manarugit da. Angam sika, orela ta anglit mula ko mati masolusyonam, awan lata. Salbag kiday. Nabayag apadpadaanan ka lumabas diti balay, mare. Kamaudyanan na, kat naranaan ka. Ha? Kita man day ta. Ure apag-ungap mo pa'y lang di tangiwat mo. Kat maang angot ito nagbangsit asang aw mo. Anya? Ay, oo, Kristi saba. Nagbangsit, Milda. Apo, una yan? Dagit ako matikam iti solusyon na. Dito nagbangsit asang aw mo. Kas kada anglit mo amang angot nga ure adayo ka pa'y laang. Si kakit dimot, Mari. Nagsakit kamutan nga agsasao. Ne, amang ano nasaksakit ti panagsasaom. Taimbagampay anarugit akitaan ti anak ko. Gapulaang iti tatuna. Ha? Nagturad ka anang ibagay ti dayta. Nagrugit ti anak ko. Ngam dayta bukod mo abagi di ka makita. O na yan, Milda. Uray dayta anglit kan sang aw mo kumangarod mo ti may kam iti solusyon na. Salbag ka. Di kalat ako mabinaybayan ni Milda bakit? Ay saan? Marmarwam mo't no kas jaylatan na baybayan. Ha? Husto laang nga mabagaan mo't itisag paminsan bareng masagid ba si tika kaisuna batik ko lang na. Kat maamiris na dagitim bagbagana. Sa bagay magkidi ah. Uray adatato ti anak ta. Saan mo't amanak ki apa? Wano violente nga anak. Tapno ibaga na anagrugit ti panagkitkita na kankwana. No apay mga mindaya Milda. Saan na amalapdan tingiwan ng agsaw iti sana nasaya at iti pado na tao. Ugali na dayjay. Isunsapay ti katatao na. Nagturod amang ibaga ang nagrugit ti anak ta, ngam ti rugit ti bagina, saan namat nga rod ang makita? Mare, pangaasim kumamatan ata di ka kumamatan gumurgura kanyak. Ha? Amok nga ginga itakat na sakit pailaang tinakam mo kanyak. Nasayat matam mo, Milda. No nagitilalaki nga inayayat ko iti kas taunay, kat nalakalaang para kanyak alipat kita.
Ngam tigurakin ka, sana kaskarin alipatek, maawatam. Anya, No ti panagkitkitam ka na kami nga datatuna, ket nakarugrugit kami at tao. Well, mas narugrugit ka. Langampay lang ket kasla germs, asa na makataltal na. nalabas ka matan nga agsasaw. Ay saan? Saan ko ang may baga nagitikin ka? No saan mo ko mga imbaga nagiti saritam ang makaplang itilapaya? Panyalakit din. Awanan, sanda ka na mapakawan nagiti kumarim gapoy daramid mo. Lakay, Naitatag serving nga adalkan ka. Imulam di ta panunot mo. Asaan nga amin at tao nga daan tato kat dakes wano narugit da. At na nagiti tao nga datatuna. Ngam singput da amin na singput. At damot na iti awan tatuna. Ngam dakes mo't nagiti aramid da. Akaskin ka. siyak pa'y laang mo tinagi kumparaam. Kat pudno mait. Apay pala nga ikumpara ka iti sabali at tao nung si ka nga asawa kat kastamot ti aramid mo. Anya, Isungag balbaliw kan. Tapno agsublay tinasaya at alinangin niyaw ka nagiti kukumarim. Saan ka ta sikat ti makagapaw? No apay nga aga-apa kayaw. Gapulang iti tataw. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.